guys, kembali lagi di channel Mesa Cimung. Hari ini saya mau makan seblak. Di sini ada seblak kerupuk sama jamur enoki. Di sini ada minumannya Fanta. Pas dengan cuaca sebelum makan. Seperti biasa kita berdoa dulu. Wow, seblak kerupuk. Coba kuahnya dulu. Wah, nempel guys. Kita coba kuahnya guys. Nikmatnya rek, seger. Panas banget. Kriuk dari jamur enoki. Kayaknya teman-teman seger banget ya. Panas. Pokoknya enak banget, gurih. Kencurnya berasa banget karena aku suka kencur guys. Jadi aku agak banyakin kencurnya. Pedas, gurih, segar. Mantap. Ini ada yang nempel guys. Kerupuknya ada yang nempel.
Sampai keringetan. Padahal cuaca ada dingin. Senikmat itu guys. Kita serok sampai habis. Finish. Mantap. Oke guys, makan hari ini sudah selesai. Jangan lupa tonton dan dukung terus dengan cara like, subscribe, komen, dan share. Dah, sampai jumpa di videoku berikutnya.